C'est une initiative que nous avons lancée, moi et mes deux camarades, Ayman et Yasmina, en étant des étudiants à l'École nationale supérieure de management. Donc, nous avons pensé à lancer cette initiative qui vise à regrouper les acteurs de la qualité en Algérie, que ce soit étudiants, ou bien des managers de la qualité, ou bien juste les curieux et ceux qui sont passionnés de ce domaine. Et puis, on a trois types d'activités. Nous avons voulu commencer par les meet-ups. Les meet-ups, c'est ce genre de meeting professionnel avec des thématiques bien précises et d'actualité. Ou bien, nous avons aussi pensé à faire des workshops, beaucoup plus avec les porteurs de projets, comme celui que nous avons déjà fait chez l'incubateur CapCowork, un workshop dédié aux porteurs de projets sur la thématique les outils qualité au service des porteurs de projets. Et puis, nous avons aussi la création de contenu beaucoup plus digital, donc sur les réseaux sociaux, que ce soit articles, ou bien vidéos, ou bien des visuels. Donc, par cela, nous invitons toute notre communauté pour nous rejoindre et participer avec nous. Alors, sans trop tarder, je donne la parole à Monsieur Glil pour qu'il se présente et puis on commence notre session. Donc, je partage webcam, c'est ça? Oui. Ok. Bon, salam alaikum, sahaftarkum. Bonsoir tout le monde. J'espère que vous allez bien avec le confinement et tout. Donc, je me présente, Khalil Mustafa, responsable management qualité à une société publique. Urbor, c'est un bureau d'études à Oran. Diplômé de l'ENSM Management par la qualité 5e promo. Donc, avant toute chose, je tiens de vous remercier toute l'équipe Algérie Quality Network, Ilyas, Imad, toute l'équipe. Donc, avant de commencer, la première règle de cette soirée, c'est de partager de participer avec nous. Donc, مدابيا كاع كل واحد يبريزونتي poser des questions parce que هذا هو le principe. Donc, on va commencer. Donc, pour commencer, j'ai choisi cette image. C'est une montre avec des engages. La première marque qui a utilisé les engages, c'est Rolex. La Rolex suisse, نعرفوها كاع. Donc, هي الأولى اللي بدات تخدم le principe تاع les engages في une montre اللي عند chaque engage عندها une vitesse bien déterminée, عندها une dimension bien déterminée. Donc, cette montre, elle représente très très bien le fonctionnement du système management de qualité dans une entreprise. Parce que chaque engage a une vitesse. Donc, par exemple, le fonctionnement TAGA, le système management de qualité de l'entreprise, il chauffe la qualité. D'ordre, la direction des décisions stratégiques, les achats, donc tout ça, on va voir avec le système management de qualité. Donc, on va voir introduction au système management de qualité. Donc, comme maintenant, le principe de talk, c'est de participer. Donc, la qualité pour vous, c'est quoi? Donc, une semaine fait des échanges. Allez. Alors, juste pour un peu éclaircir les choses, donc j'invite tous les participants pour nous rejoindre et participer et répondre en même temps aux questions, vu que c'est une séance de partage entre nous. Donc, soyez les bienvenus et essayez de participer avec nous. Allez, vas-y, Ilia. Vas-y, c'est quoi la qualité pour vous? Alors, Dans un seul mot, hein, dans un seul mot.
Ben, c'est une aventure. Je préfère dire que la qualité, c'est une aventure. C'est une aventure. Ah ouais. D'autres personnes. Vas-y. La qualité en général. باغي نسمعكم زيتو. هذه هي. شوف Voilà, il y a quelqu'un qui vient de dire c'est إتقان العمل. Donc, اتقن العمل. سي سا. les سي choses. سا. سي سا اتقن العمل. زيد. زيد شغل une séance de brainstorming. Enfin, pour moi, c'est plus satisfaction. Oui, c'est une satisfaction. Satisfaction qui? Enfin, c'est la satisfaction des besoins d'un client ou des clients. Oui. Oui. Zed. Alors, pour moi, c'est l'engagement de la direction. L'engagement de la direction. Vraiment. Ça, zed. زيد دي نونسيون هكا البريمي مو اللي يجيك في راسك لا كاليتي بالعربيه اون اونغلي اون فرونسي بالقبيليه. Pour moi, c'est l'organisation et la performance. Organisation et la performance. La qualité. زيد زيد اي بين نسمعكم. C'est être en norme. ما سمعتكش. C'est avoir des normes. Être le produit être certifié. Être certifié. C'est ça. هكا راك تقولي. Oui, enfin, respecter les normes après être certifié. Oui, oui, oui. Oui. Donc, نشوفوا شويه مع بعض c'est quoi la qualité. كاع لي ريبونس اللي قلتهم sont justes ولا قراب من الصح. دونك نشوفوا هنا la qualité c'est un système de management. La qualité. Donc c'est la qualité de produits et services. نشوفوا هنايا par exemple la qualité d'un produit et service هنايا كيفاش راني باغيه qualité et tout. Donc les services ما ننسوش qualité produit et service. La version 2015 et ISO 9001 ISO 9000 كانوا يحكوا على 9000 version 2008 كانوا يحكوا على البرودوي. Donc ISO 9000 et 9001 2015 واللي يحكوا على produits et services. نشوفوا c'est des principes de management. C'est une démarche à suivre pour les entreprises. Mais quand la dame c'est ISO et c'est la certification. C'est la non-conformité ou la conformité. C'est un audit. Ça fait des audits, des contrôles. Et le mot que nous avons fait, surtout maintenant Elias, Imad et toute l'équipe, c'est l'amélioration continue. C'est ça, Elias. Oui, c'est ça, c'est juste ça. C'est la finalité du système management de qualité. C'est avoir la satisfaction. C'est la finalité de chaque système management de qualité, c'est avoir la satisfaction des clients et des parties intéressées. C'est l'amélioration continue. C'est un principe. Donc, il faut un produit de qualité. La qualité, c'est quoi? C'est un effort. Sinon, vers l'excellence. C'est ça. Mise en œuvre d'un certain professionnalisme. Ah, j'adore le professionnalisme parce que professionnalisme. Un travail bien fait selon les règles de l'art avec une conscience professionnelle. Un travail bien organisé avec les moyens adéquats. Un travail bien exécuté, respectant un standard en conformité avec une exigence. Un système management de qualité. Chaque système, comme on a dit, le système SAA, c'est un système. Comme on a dit, chaque système a des éléments d'entrée, traitement, des éléments de sortie. Éléments d'entrée, il trouve le système. Il sera là un traitement, il y a des éléments de sortie. Donc, le même fonctionnement pour un système management de qualité.
Les éléments d'entrée, c'est les exigences du client. Exigences client. Client, barré téléphone, caméra 48 mégapixels, barré couleur blanche, barré la RAM 6 gigas, sont des exigences d'un client. يدخلوا l'entreprise راح ندخلوا par exemple ندو l'exemple تاع téléphone ندخلوا l'usine Samsung يحكموا les exigences client ها واش راه باغي la caméra باغي stockage يكون 128 جيجا باغي la RAM باش يلعب جو باش يكون تليفون خفيف باغي ندو l'exemple تاع التليفون باسكو كاع الناس تيليزي التليفون ونبدلوا تليفونات حنا بزاف لي زالجيريان يدخلوا لي زونتربريز يصرا ان تريتمون كيفاش يبدا لا ديسيزيون تجي مع لو ماناجمنت ولا لو نيفو استراتيجي يمد ان ديسيزيون استراتيجي وين يروح لا رياليزاسيون وين هما اللي عندهم ريلاسيون ديريكت مع الكليون باغ اكزومبل برودكسيون باغ اكزومبل ما على باليش انايا اشا اي تو وين فريمون يكونوا عندهم ريلاسيون ديريكت مع البرودوي وين عاود حنا عندنا سيبور عندنا ريسورس هيومان تجيب لك لي مويان ريسورس هيومان تجيب لك البيرسونيل تجيب لك بيرسونيل كاليفيابيليتي تجيب لك باغ اكزومبل دي زوديتور تجيب لك بيرسونيل عندك لي مويان ماتريال وين نجيبوا لك لي ماشين يجيبوا لك عندنا لي مانتينونس هادو بزاف نشوفوهم في السيبور وين تو سا سي ان سيستم يونغلوب كاع لو فونكسيون يدخل لي زيكزيجونس كليون عندك كليون عند البريز واش يخرجنا اون ساتيسفاكسيون كليون دركا انا ديت لي زيكزيجونس كليون تاع البرودوي قال الكليون ها واش راه باغي يديروا ايتود مارشي باغ اكزومبل كليون باغي نرفدو حنايا هذوك ندو لونتربريز يديروا التريتمون كيما قلنا تاعنا ونخرجوا ان برودوي فينال وين يخرج لنا انا نبيعه للكليون والكليون يكون ساتيسفي selon les exigences les demandaهم au début. Donc tout ça c'est un système. Donc la qualité selon la définition de ISO 9000 2015 concepts fondamentaux est une aptitude d'un ensemble des caractéristiques intersectes à satisfaire les exigences. Donc c'est un ensemble des caractéristiques. La caméra, RAM, stockage, tout ça. Donc يعطينا un produit وين نوصلوا يعطينا des caractéristiques pour satisfaire nos clients. Donc هنا نشوفوا pourquoi la qualité. علاش la qualité هذه علاش جات فازي نسمع فيكم مانيش باغي ندير اون بريزونطاسيون وين نقرا باوربوينت ومن بعد نروح nous sommes là مع الكونفينمون مع كورونا مع الاخر donc j'aimerais bien نسمع كاليتي توحش لا كاليتي donc la qualité هذه علاش جات Donc En fait, j'imagine ok. Pardon. Donc, j'imagine c'est parmi les réponses les premières déjà, c'est pour répondre aux exigences des clients. Donc, chaque client ou là, Anna en tant que client, qui nous achète un produit ou là, j'ai besoin d'un service de la part d'un fournisseur. Donc, déjà faire assez un des exigences. Mais d'abord, sur la balle avec le produit qui fait chaque. Donc, voilà, c'est le rôle de la qualité. Genre, le rôle c'est de satisfaire mes besoins ou de satisfaire mes exigences vis-à-vis avec le fournisseur. Oui, exactement ça. Zed? En fait, aujourd'hui, on est dans une économie de marché ouvert, c'est l'open market. So, chaque entreprise, elle est en train d'essayer de garder sa position et sa place par rapport aux concurrents. Donc, il faut vraiment avoir une très bonne qualité et avoir une bonne image le produit tana pour garder la place ou la position. Oui, c'est avoir une position de marché toujours. Il y a qu'on a leader, toujours un leader. Il y a qu'on a suivre toujours un house ou oui. Là, c'est un leader ou exactement. Oui, oui, allez, Z.
c'est aussi l'optimisation des processus, Oui. de la performance des processus et aussi c'est-à-dire la minimisation des dysfonctionnements. Oui. Minimisation de dysfonctionnement. C'est vrai. Z. Bon, on a que pour assurer la pérennité De pour une l'entreprise. société, pour assurer sa pérennité, là aussi, ça m'a assuré la pérennité des produits et tout. Donc, on aura Mhm. besoin soit d'un système de qualité ou là, une qualité produit. Mhm. C'est ça. واحد قال c'est satisfaire les clients d'un organisme. Oui, c'est satisfaire les clients d'un organisme. هذه هي اللي كنا نشوفوا فيه. Donc, il y a d'autres personnes. Vas-y. Vas-y, ما تحشموش. اللي كاين في راسك قوله باسكو ما كان حتى واحد فينا يميتريزي لا كاليتي ولا ان اكسبير في لا كاليتي. دونك كاين غير دونك ماذا بينا يكون ان ايشونج ما بيناتنا نتعلموا مني. دونك ان ايشونج يصرى هذا هو لو برينسيپ تاعنا. فازي. انا نقول Faciliter باش le travail, فاسيليتي لو ترافاي. faciliter le travail pour le personnel ou bien les salariés de l'entreprise et ouvrir des portes à l'international. هذه هي. نحكي لكم هنا انكدوت. Pour toujours améliorer le travail. وي ما سمعتش احمد. Pour toujours améliorer le travail. Pour toujours améliorer le travail, c'est l'amélioration continue. نعاودوا نقولوا toujours l'amélioration continue. La finalité de chaque management de qualité, chaque système de management, hein, c'est avoir la satisfaction des clients et l'amélioration continue. Donc, on va نشوفوا l'amélioration. Z. La qualité, c'est un projet sans fin. La qualité, tu arrêtes d'améliorer. هذيك هي. donc من بعد ثاني نزيدوا نشوفوها. donc نشوفوها. مليح. très bien. باش ما نخليش السوسيتي نتاعي تخسر، نسيي باش ما ندير نخلي- لو فوق بوسيبل، نسيي ندير لو فوق بوسيبل باش نخلي لو برودوي تاعي ما فيش ديفايونس. ما فيش défaillance. Par exemple, نعم. هاد التليفون رسلته الكليون ورده لي وقال لي دي ديفايونس. دونك توجور باغ اكزومبل انايا درت ان برودوي وين كاميرا ناقصه ولا سونسيتي دي مارك باسكو على بالنا كاع دي مارك يقول لك 48 ميغا شحال لا كاميرا تصيبهاش. دونك حنا لازم نتعلموا لا ريكلاماسيون لي ريكلاماسيون pour traiter les réclamations des clients. Pour traiter les réclamations clients. Pour satisfaire. Donc, client, satisfaire client, il y a un feedback où il y a toujours les exigences. Donc, il y a toujours les exigences clients. Donc, satisfaire. Donc, il y a exigence client pour l'entreprise. Pour satisfaire les clients. Si le client n'est pas satisfait ou il y a des réclamations, donc il y a un feedback. Nous les exigences clients. Le client a une réclamation ou les exigences clients. C'est une exigence de l'ANA, ISO 9001-2015. C'est la revue des exigences clients. Et c'est un document obligatoire. Donc, il y a du troll. L'entreprise, la réclamation avec l'exigence un traitement pour satisfaire avec la réclamation là une partie des clients qui ont réclamé. C'est bon? Il y a d'autres réponses? Pourquoi la qualité? Il y a d'autres réponses? Non? Donc, il y a deux facteurs. Je vois la conversation. Améliorer son. Oui, bon. Donc, il y a deux facteurs pour la qualité. Il y a l'insatisfaction client. Moi, comme je fais, on a plus, on a moins. On a le gaspillage. Je fais un gaspillage, il y a plus ou moins. Plus, moins, on a un gaspillage et une satisfaction client. Est-ce qu'on a une qualité aléatoire? On a une insatisfaction client. On a le gaspillage.
يكون عندنا لي كود لا نون كاليتي كما نسموهم حنايا لي كود لا نون كاليتي من بعد نشوفوا لي كود لا نون كاليتي دابا نشوفوا من لا ساتيسفاكسيون كليون تزيد عندنا كاليتي الياتوار انتربريز ما على بالهاش كاع بالكليون ما تحوش على لا كاليتي ليسونسيال تاعها دخل دراهم لونتربريز على بالنا كاع لي زونتربريز على بالنا كيفاش يتمشى دونك تكون عندنا اون كاليتي الياتوار كي تكون عندنا اون كاليتي ميتريزي نشوفوا لو غاسبياج ناقص لا ساتيسفاكسيون كليون ناقصه اللي هي لا ساتيسفاكسيون كليون دونك كي تكون عندنا اون كاليتي ميتريزي يكون عندنا لا ساتيسفاكسيون كليون يكون عندنا لو غاسبياج مينيميزي دونك نزيدو نشوفو سي pourquoi la qualité نشوفو s'assurer d'avoir des clients satisfaits réduire le gaspillage et les produits non conformes on a un produit non conforme fournir un cadre de travail qui encourage l'amélioration à tous les niveaux c'est une expérience vraiment c'est une expérience personnelle une entreprise certifiée ou une entreprise qui maîtrise la qualité une entreprise qui ما عندهاش la qualité ou كما يقولوا بالعربية همها الواحد تدي هذاك لو كادر بتعلقاه في البيرو اللي فوالا نو سوم اونتربريز سيرتيفي نو il y a une grande différence وين يكون la direction générale l'objectif de la direction générale avoir le certificat cadre تعلق et une entreprise ou une direction générale l'objectif تاعها c'est une qualité maîtrisée répondre aux clients satisfaire les clients amélioration, l'encouragement, l'amélioration à tous les niveaux. Les agents de sécurité, les femmes de ménage, la qualité. Les femmes de ménage, les agents de sécurité, ils connaissent de qualité. Par exemple, qui est l'entreprise, je connais c'est l'agent de sécurité, la banaga, l'agent de sécurité, المدير هذاك يلا تخيل انت كليون تخيل روحت عند بيسري ولا روحت عند كوشه تشري خبز ولا تشري تليفون ولا يدير لك هكا شخصك انت تهرب تخيل لاجون سيكوريتي اللي الاول اللي قابلك في الباب احنا عارفين لي لاجون سيكوريتي تخيل باللي لاجون سيكوريتي الاول اللي قابلك في الباب ما يحترمكش اوطون كلي اللي غدوه تكره انت صاي ما تزيدش تروح لونتربريز ما تزيدش تروح باسكو تكره وين تكون عندك لا كاليتي ويكون عندك ان انفيرونمون كي انكوراج لاميليوراسيون ا تو لي نيفو ما تحس باللي كليون ملي يدخل للباب لونتربريز باغ اكزومبل ولا يدخل ما على باليش انايا اوتيل باسكو كنا برودوي اي سيرفيس يدخل اوتيل يدخل كلاش سي بون كون كاينه اون اميليوراسيون ا تو لي نيفو هذا انا بوركوا لا كاليتي كنولو نشوفوا دركا لي كود لا نون كاليتي عندنا 3 نيفو د لا كاليتي نشوفوا الياس سيل فو بلي شوف معايا لي كونفرساسيون اونتو صح Oui, donc, parce que دونك il y a كاين réponse ولا قولي باسكو كيما قلنا لو برينسيپ بورك سي le partage. Oui, en fait, il y a des questions. Oui, vas-y. Le dernier point, c'est comment faire pour améliorer à tous les niveaux. Donc, comment faire améliorer à tous les niveaux. Il y a un principe de management de qualité, c'est l'implication personnelle. L'implication personnelle. Il y a qu'un tout le personnel de l'entreprise est impliqué le management qualité est impliqué. يعرف شنو هو المانجمنت كاليتي يعرف كيفاش لو فونكسيونمون على حسب النيفو تاعه يعرف لو مانجمنت كاليتي نعطيكم اكسبيريونس اللي درتها انايا في لونتربريز اللي راني فورماسيون اي امبليكاسيون tout le personnel de l'entreprise formation et implication de tout le personnel de l'entreprise كاع لميتهم بار جروب
اروح تقرا شنو هو المانجمنت كاليتي. ها هو المانجمنت كاليتي. دونك هنا تنكوراجي لاميليوراسيون كونتينيو. الناس تبدا تحس هو باسكو جينيرالمون بالك يكونوا هنايا دي ار ام كيو ولا يعرفوا ولا دي كيو اتش اس يعرفوا باللي الناس باللي تخدم يا بورس دي زونتربريز وين يخدموا من لوديت لوديت من لوديت لوديت. دونك نو l'amélioration continue ولا à tous les niveaux c'est impliquer le personnel. كاع لو بيرسونيل يكون امبليكي يخمم كاليتي يخدم كاليتي il pense aux exigences des clients, il pense aux bénéfices de l'entreprise parce que l'entreprise اللي ربحت راه رابح. l'entreprise اللي راها قادت une pérennité de l'entreprise كما كان ايمن قبيله. دونك l'entreprise انا مازلت خدام في هذه l'entreprise. يا l'entreprise تاعي نحكوا على النيفو تحتاني باغ اكزومبل نشري ان برودوي ولا اون ماتيير بروميير دو كاليتي تعطيني ان برودوي دو كاليتي. هادو ا تو لي نيفو تنكوراجي l'amélioration à tous les niveaux. Pas une formation, pas une implication. L'implication, je نقول لكم جيبهم ونمدهم ودير لهم فورماسيون باوربوينت non. راك داخل الصباح كرطابك داخل الصباح البيرو ولا داخل لونتربريز ولا داخل ليكول ولا داخل اتيديون ولا داخل تهدر كلمه قال غير بالضحكه غير بالضحكه. باغ اكزومبل تشوف لاجون سيكوريتي ولا تضحك معاه ولا تقول هنا كليون ولا تضحك معاه ولا encourager l'amélioration continue à tous les niveaux. Parce que un Algérien تحكي معاه غايه تحكي معاه غايه فهمه غايه يتبعك يتمشى معك. دونك يروح معك في une démarche qualité une démarche de système management qualité. بالك نحكي لكم beaucoup plus expérience parce que عشت des expériences parce que عندي 3 entreprises donc 3 entreprises كل وحده وكيفاش كل وحده واش تعلم منها. دونك البيرسونيل يدي ديفيرون بصح انكوراجي ما تكرهوش ما تكرهش توجور عاود فورماسيون عاود امبليكاسيون انكوراجي. زيد الياس يا دوتر كيستيون. En fait, كما هذا وين كتبت لهم de préférence نخليو les questions vers la fin هكذا pour prendre plus la présentation sauf qu'il y ait une question de votre part pour enrichir la question. Ok, Inch'Allah, نكملوا. Les coûts de la non-qualité. احنا نعرفوا باللي il y a 3 types de qualité. كاين la qualité, كاين la surqualité et la non-qualité. شوفهم هكا 3. La surqualité, la qualité et la non-qualité. Donc la surqualité ماشي مليحه بزاف. La surqualité ماشي مليحه بزاف. La non-qualité ماشي مليحه بزاف. l'entreprise يقول لك la qualité هي الميور. دونك نشوفوا لي كو د لا نون كاليتي كما تكونش عندنا لا نون كاليتي. دونك واش هما لي كو اللي يخرجوا من لا نون كاليتي. نروحوا نبداو نشوفوا. عندنا هذه لونتربريز دونك عندنا هكا انتي هكا دي كو د لا نون كاليتي. عندنا دي برودوي نون كونفورم et des remboursements. عندك دي برودوي نون كونفورم باغ اكزومبل هاد التليفون كما قلنا نون كونفورم بعته نون كونفورم. كي تبيع نون كونفورم شنو غادي يصرى لك؟ غادي الكليون يريكلامي لك ويرد لك التليفون يقول لك التليفون ماشي تمشى ولا ما على باليش انايا ولا راه مهرس ولا وبعته لي مهرس ونو. دونك هنا ليماج دو لونتربريز. هنا دي برودوي نون كونفورم تكون عندنا دي برودوي نون كونفورم بزاف. كون عندنا دي رومبورسمون دونك لي برودوي دونك هنا هذا برودوي رده لي كان كي رده له لازم رومبورسي له. عندنا دي رومبورسمون. لا نحكي لكم لو كا باغ اكزومبل يكون باغ اكزومبل دي زونتربريز دو كونستركسيون ولا وين دانييرمون شفنا لو ديسيزيون بريزيدون لو بريم بريزيدون نيلا لي بيناليتي دو ريتار بور لي زونتربريز دو كونستركسيون. دونك انت راك تبني ولا راك دير ولا ودير روتار. دونك لونتربريز اللي راها متر دوف يدوموندي لك دي بيناليتي دو روتار. دونك وين تكون عندك دي رومبورسمون دونك سي دي فري من زياده تزيد تخلصهم لونتربريز كي ما تكونش عندك لا كاليتي سموهم لي كود لا نون كاليتي دي ديبونس انوتيل
تصرف منا عاود شري عاود دير عاود شري عاود منا dépenses inutiles stock non maîtrisé روح باسكو كي ما عندناش كاليتي كنا عندنا نون كاليتي دونك نتايا راك خدمت هذا البرودوي وعاود تخدمه دونك تعاود تيتيليزي واحد لا ماتير بريمير اللي تكون هنايا تروح تعاود تجبدها من ستوك زيد جبد وين برودوي واحد باغ اكزومبل يسحق كاميرا واحده وين لا كاميرا تكون نون كاليتي ولا نون كونفون تعاود تروح تجيب كاميرا واحده اخرى وين هنا يكون عندك ستوك نون ميتريزي بور اون انتربريز يكون عندك طون بيردو باغ اكزومبل كيما قلنا التليفون راك تخدمه وتعاود تخدمه دونك هذا طون بيردو pour une entreprise. Faire des contrats, et bien sûr des clients, des clients fidèles, sous-exploitation, avec sous-exploitation. Papier inutile, عندك papier inutile, دير جيب خدم عاود قيس par exemple حنايا لو كا تاعنا نديرو ديتود وين نخدمو دي بلون ونخدمو امبريمي عاود وين يكون عندك بابي انيتيل ويكون عندك بزاف في الاخر دي زورغانيزاسيون بالك هذا نكون نون كاليتي بوين نشوف هنا لي بروبليم ا كور تيرم اون انتربريز سي 2 à 6% de perte de chiffre d'affaires à court terme عندك de 2 à 6% de perte de chiffre d'affaires. Problème à long terme, c'est de 15 à 30% de perte de chiffre d'affaires. Imaginons que 15% de chiffre d'affaires pendant 3 ans. 3 ans avec 15% du chiffre d'affaires pour une entreprise, avec مشحال, c'est une fortune. C'est une fortune. Avec une قادر تربحها la qualité. Un système de management de qualité. Vraiment une bague magique pour une entreprise. Les entreprises, bien sûr, les خدموا vraiment le management de qualité. شوفوا un petit peu un historique sur le management de qualité. Management de qualité, شكون يقول لي les premiers اللي بداو يوتيليزو un système. La qualité, c'est Edward Deming. Non, قبل ديمينغ. شكون الواعي نحكي على لي بريمي هنري فورد نو شوفها معايا ما تشوفهاش مع اون بيرسون غادي نعطيكم انا ليست ان سيستم ما تشوفوش لا كاليتي ماشي نهضر على لا كاليتي نهضر على ان سيستم شكون الولا اللي بداو يابليكو ان سيستم نظام بداو ينظموا جابوني كايزن. لارمي ماشي لارمي صحيت سي لاغمي هما الولا اللي بداو يابليكو ان سيستم حنا نقولوا نظام سي ان نظام هو لي برومي كي اون appliqué un système نظام سي لاغمي جيوش بكري كي كانوا يستخدموا سيستم هادو الامام هادو منا هادو دونك هما الولا اللي بداو يشوفوا يديروا يابليكو ان سيستم مي لا كاليتي كيفاش بدات ابري كما نعرفوا حنايا 1929 كانت une crise économique mondiale. Donc, la fin des années 20 et début des années 30, كان le contrôle qualité. وين تما بدات les entreprises ou les entreprises industrielles. وين بدات يبانوا les entreprises industrielles بزاف هما. Donc, dans le contrôle qualité, le contrôle à la fabrication. واش هو le contrôle à la fabrication وين كنا بداو les années 29 après la crise mondiale, après la crise économique mondiale, fin des années 30, 20, début des années 30, كان شغل كاين personnel كاين salarié يجبد le produit عندك la chaîne de production راها تمشى دايرينه في la fin de la chaîne de production. Ils reviennent avec une observation, ils chauffent, conforme, ils يفوت. Non conforme, ils reviennent ويحطه. Donc,
les années 29 au collège, donc le travail, ça prend du temps. Ça prend du temps. Et ça prend du temps, donc la production تاعنا ما كانتش efficace ولا ما كانتش كبيرة pour les entreprises parce que كان يدي لهم وقت ويدي plus تعب ولا des efforts plus. Donc, les années 40, 50, les années 40 et 50, c'est la maîtrise de la qualité. On doit maîtriser la qualité. Je n'ai qu'un système de management de qualité. نحكي qualité. الأولى contrôle qualité. On a un produit contrôle. C'est contrôle qualité. On va regarder les entreprises, par exemple, pharmaceutique ou l'entreprise qui sera un contrôle qualité de produits. Contrôle qualité de produits. Je maîtrise la qualité. Oui, je maîtrise les conditions fondamentales ou des règles des 5M ou bien les règles des 5M, organisation, cohérence et surveillance. Donc, les années 1970, jette l'assurance qualité. Qui jette l'assurance qualité, dans une démonstration de maîtrise, les preuves ou خرج un poste responsable assurance qualité ou une traite de maîtrise statistique à la qualité. خرجونا l'assurance qualité. وين أي حاجة تخدمها لازم لها preuve. خدمتها التليفون preuve. درت par exemple la chaîne de production اليوم درنا 128 pièces دير تكتبها. غدوة درنا 108 علاش ونشوفوا لي كوز علاش البارح درنا 128 علاش اليوم درنا 108 وعلاش لوبجيكتيف تاعنا راه 150 علاش ما لحقناش نديرو اوبجيكتيف باغ اكزومبل نشوفوا لي ريسورس نجيبوا لي ريسورس باغ اكزومبل خاص دي ريسورس ماتريال نجيبوهم دونك pour atteindre l'objectif de l'entreprise. هنا في les années 70 وين بان تاني هنا démonstration ou preuve. هنا la confiance. Donc بانوا les enregistrements, بانوا les procédures. Par exemple, كي نشوفوا حنايا les années 80 وين بانت la première 1987 وين بانت la norme هذيك 87 هكا بانت la norme وين هما تاني بداو عليها la norme ISO 9001 1994. Donc, en bas de j'ai le management de la qualité avec les principes de orientation client, leadership, relations mutuelles avec les parties intéressées, approche processus, approche factuelle pour prise de la décision, implication personnelle et amélioration. هنا رانا نشوفوا فيهم les 7 principes de management de qualité. Les 7 principes. كانوا 8 la version ISO 9000 2015 ولو 7. دونك نشوفوا واش هما هادو 6. شكون يقول لي لو برينسيپ لو 8 برينسيپ قلنا في لا فيرسيون 2008 2000 كانوا 8 برينسيپ. L'approche c'est la gestion des risques. Non, L'approche par les risques. Non, c'est pas un principe l'approche des risques. Ah d'accord. Ouais. L'approche systémique et l'approche processus. L'approche processus قاعدة. L'approche processus قاعدة oui. L'approche processus قاعدة. L'approche systémique اللي نحرها. L'approche par système, oui. Oui, l'approche par système هو le 8e principe اللي قالوه. دونك نشوفوا دركا هنايا PDCA et la route Deming. شكون هو Deming؟ هيا فازي إلياس عطيني تشوف. شكون هو Deming؟ Le père de la qualité. Le père de la qualité, c'est le nom complet, Chao? Edward. William Edward Deming. William Edward Deming, c'est un Américain, d'un prix Nobel Membel, après la guerre mondiale, il a développé sa théorie au Japon. Très bien. La théorie au Japon, il a dans les États-Unis, c'est un Américain. Dans les États-Unis, il a
لا تيوري دو شيوارد ومن بعد بدا يديفلوبي فيها وين خرج لا غوت ديمينغ. لا غوت ديمينغ وين تسمات بي دي سي en 1980 je pense تسمات بي دي سي ما كان سموها بي دي سي في 1980. اسمح لي تشوف نعطيك لانفورماسيون اكزاكت وين تا ولات تسمى بي دي سي. من 1980 اكزاكت 1980 تبدا اسمها ولات بي دي سي وين هو ديفلوباها au Japon. ديفلوبا لا تيوري تاعو وخرج لا غوت ديمينغ. واش هي لا غوت ديمينغ؟ نشوفوا مع بعض واش هي لا غوت ديمينغ. عندنا اون بونت d'amélioration. Chaque entreprise a une pente d'amélioration. Vers l'amélioration. C'est un objectif. عندنا une roue. الروue هذه فيها 4 facteurs. Plan, en français c'est planifier, en arabe c'est تخطيط. Do, en français c'est réaliser, ou بالعربية تحقيق ولا الإنجاز. وعندنا تشيك اللي هي كونترولي، en français كونترولي، بالعربية تدقيق. عندنا اكت، سي اكت en français c'est agir، وبالعربية تصحيح. صحيح. دونك هاد لا بي دي سي autant qualiticien نعطيكم l'expérience تاعي. autant qualiticien PDCA appliquéها même في لا في بريفي تاعي. لا في بريفي تاعي نابليكي PDCA. هما تاني نجمو تابليكو PDCA في لا في بريفي تاعي. باغ اكزومبل تقبل نوض 7 باغ اكزومبل. نعطيكم اكزومبل ساهل باسكو رانا رمضان نبروفيتو لوكازيون. دونك تنوض الصباح دير ان بروغرام ولا دير ان بلان. بلانيفي واش راح دير في لا جورني هذيك. باغ اكزومبل لا جورني تاع 30 غدوه ان شاء الله. نوض الصباح دير بروغرام. اليوم نروح لابوست، نروح المارشي، نروح للسبيطار، نروح كداش نروح كداش. ندير ان بروغرام على حسب الوقت اللي داير لنا مع الكونفينمون. ندير حسابي كاع هذا تخيلوها ديروها بريفي من بعد نابليكوها لين اونتربريز. قال لا 15 ولا 17 يكمل لو كونفينمون. قال انايا ندير ان بروغرام على حساب هذه 17 نروح المارشي، نروح كداش نروح كداش، ندير بافيت تاعي، ندير ليكون كاع هذا ان بروغرام ماك تبلانيفي. ومن بعد نوض باغ اكزومبل ساعات تنوض تروح المارشي، تروح لونتربريز، تروح تخدم، تروح دير راك ترياليزي واش بلانيفيت. راك ترياليزي واش بلانيفيت. في لافان جورني راك ريحت، تقعد تريح، تقعد تبدا تكونترولي واش درت. كونترولي واش درت. انا درت ديك واش بلانيفيت واش درت. سي دو كونترولي سكي بلانيفي مع سكي رياليزي. قال بلانيفيت هادي رياليزيت هادي وعلاش ما رياليزيتش نجو في اكت. علاش ما رياليزيتش هادي، علاش ما رياليزيتش هادي، لا ما رياليزيتش هادي، لا ما درتش هادي، انا ما درتش هادي. سولون بلان اللي درتها شوفهم كاع ودير اكت. قال غدوه ان شاء الله ندير كاع هادو سولون لو طون اللي راه عندي انايا في رمضان ولا في الكونفينمون. لو ميم برينسيپ بور لي زونتربريز. دونك لونتربريز عندها دي زوبجيكتيف انويل تريمستريال. دونك عندها دي زوبجيكتيف. قال لونتربريز اوبجيكتيف تاعها دورون لاني 2020 رياليزي 10 millions de dinars comme un chiffre d'affaires. Un exemple, 10 millions de dinars comme un chiffre d'affaires. Donc, تبدا ترياليزي واش بلانيفات. بلانيفي 10 millions de dinars، تجيب لي ressources humains matériel، تجيب لي ressources تاعك تحطهم وتبدا ترياليزي 2020. راك ترياليزي تخدم منها تبيع تشري دير. راك 2020 ها لوبجيكتيف تاعي نتمشى في لوبجيكتيف تاعي. تشيك كاين دار لو تشيك فينال ولا لو تشيك باغ اكزومبل تريمستريال ولا بور شاك انتربريز كيفاش لو تشيك تاعها. دونك
trimestriel. Par exemple, trimestre, par exemple, 10 millions de dinars sur 4, tu dois réaliser le trimestre الأول هاش réalisé, deuxième هاش réalisé, troisième هاش réalisé, quatrième هاش réalisé. Donc tu dois تمشي في l'objectif تاعك. إلا ما لحقتش في البريمي تريمستر l'objectif اللي راك دايره. إلا ما لحقتش في l'année 2020 l'objectif اللي راك دايره. دير اكت صحح واش ما درتش 2020. Par exemple, ما جبتش لي ressources adéquates, ما كانش لي بيرسونيل نجيب, ما كانش اون امبليكاسيون. دونك هذا كاع سي اون غو, وهاد لا غو دور فير لاميليوراسيون. راها طالعه مع اون بونت اللي شفناها لا بونت في الديبي, راها طالعه معاها, راه تمشى صح. كاين بروبليم ولي. دونك يا طلعنا كاع للصومي وراها تولي. دونك لازم نهاي نكار الكار اللي هي لو سيستم ماناجمنت ولي زونتربريز اللي هو لو سيستم ماناجمنت كاليتي اللي هو دور كالي دور وكالي باش ما تخليش لا غو تولي ليك. وكاين جو سي با اللي سمعتو لاميليوراسيون بيرسي. شكون يعرف؟ اسكو تعرفوها لاميليوراسيون بيرسي؟ بون سي لاميليوراسيون اللي رانا حابين نلحقوا ليها. لاميليوراسيون بيرسي. شوف C'est comme si un boost. C'est ça. دوكا نفهمكم الاكزامبل. عندنا اون بونت, هذه لا بونت اللي رانا فيها. عندنا اون بونت واحده اخرى, دونك لا غو راها هنا تطلع لهنايا, دونك بيرسي تقعد تنقز. هذه نشوفوها في لي زونتربريز كبار وين يكون عندهم لينوفاسيون كبيره, وين تكون عندهم هنا لي بيك سوسيتي هادو اللي ابليكو لاميليوراسيون بيرسي. دونك ماشي لا غو دور نورمال, هذه لا غو راه تنقز. ان نيفو 1 باغ اكزومبل ان نيفو 2 ما تدورش. لو سيستم يديفلوب, السيستم كاع يديفلوبا يطلع ان نيفو 2 وراه يتمشى في النيفو 2 ومن بعد يطلع النيفو 3. هذه هي لاميليوراسيون بيرسي, لاميليوراسيون كونتينيو بيرسي. هذه دونك هذه كاع لا غوت ديمينغ اللي جابها ديمينغ سي ان برينسيپ. سي قلت لكم ابليكوها, اسيو تابليكوها في لا في بريفي تاعكم باسكو تربحوا بزاف. ربحت انا بزاف. انا كي نبغي حاجه نكتبها, ميم كي كنت صغير ما عرفتش لي كنت كاليتيزيان كنت صغير نكتبها. نكتب قال باغ اكزومبل اليوم ريفيزي هذه ونابليكيها. نعطيكم ثاني سوليوشن ما بايش ثاني لي زامي تاعي ايتيديون ولا امبلويي ولا امبلوير ولا دي شيف دونتربريز ولا حاجه كي تكون كبيره ولا بروبليم كبير ولا عندك ان اوبجيكتيف كبير, تمشى بالبرينسيپ اللي داره ادولف هتلر. شي يقول لك اذا كان عندك جيش كبير اش دير باش تقضي عليه؟ قسمه دي مورسو. اذا كان عندك اوبجيكتيف كبير سيباريه دي مورسو صغار وتريتي كل مورسو وحده. كل مورسو روح تريتي انت كملتك معك, روح انت تك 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 كملت معك. اوبجيكتيف ثاني هكا لي زونتربريز ولا étudiants ولا باغ اكزومبل لي étudiants, نشوفوا لي étudiants ولا نشوفوا لي زومبلوي وين عندك اوبجيكتيف قسمه دي بيتي اوبجيكتيف وبدا تخدم باش ترياليزي لوبجيكتيف تاعك. دونك كملنا مع لو ديمينغ. دونك هنا نشوفوا لاميليوراسيون. دركا راح نعطيكم اون ايماج ونخليكم ونسكت ونخليكم 2 مينوت ونقعد غير نسمع لكم. هيا اعطوني دي كومونتير. On a toujours fait ça, comme ça. لي سيتاسيون نقولوها بالدرجه مي بون جو بونس سي با المومون. هذه جور
quand on essaie de demander, genre, ça en a beaucoup plus, مع خاوتنا صغار. دور احنا على بالنا باللي لي زونفون توجور عندهم هذيك لا كيوريوزيتي، يحبوا يعرفوا يحبوا يسقسيو، ولا تقول له روح دير هذيك اللعبه يقول لك بس علاش هكذا، انت تلون تكون مقلق ولا زعفان ولا مزروب تقول له ما تحاولش تفهم ديرها وخلاص. دونك جيماجين سي لو ميم كونسيبت هنايا. زيد يا دوتر. Enfin, je crois que c'est le concept t'as résister au changement. Parce que si... Ah, c'est juste. Oui, parce que si on va implanter un nouveau méthode ou là, après les gens sont déjà habitués à d'autres méthodes. Donc, ils disent دايما résister لك هذيك changement parce qu'ils يحبوا يديروها بالold méthode تاعهم. So واش انت تجيب جديد؟ Pardon؟ تسمحي لي غادي نريطاردي لو كومونتير تاعك اللي درتيه، غادي نريطارديو غير شويه من اليابو اللي من مورا باسكو اوكي نخليك انتيا تهضري. فازي داكور. يا دوتر بيرسون. وي هي جينيرالمون هاد العقليه اللي نلقوها في لي زونتربريز كاين دو تيب دو سي دي انتربريز اللي عندهم هاد العقليه. كاين التيب الاول اللي يكون لو بيرسونيل تاع لونتربريز انكومبيتون كاريمون، وستادير لانكومبيتونس تاعو هي اللي تخليه توجور ستادير يحوس يخلق واحد الروتين اللي يعطيه واحد لا ستابيليتي اللي باش يحس روحو توجور ستابل. و لو تيب التزوج هو لو تيب كومبيتون مي مالونيت، ستادير ما عندوش لا كونسيونس، ما ماشي حاب يجيب فالور اجوتي. دونك هادو هما لي دو تيب اللي نلقوهم في لونتربريز، سوا واحد انكومبيتون سوا واحد كومبيتون مالونيت. اكزاكتومون. دونك فريمون كما نقولوا مذكوره في القرآن، هذا ما وجدنا عليه اباءنا. دونك اللي صبناهم يديروا انا ندير هكا، ما تجيش نتايا خرجت البارح من الجامعه نحكي لكم دي زيكزامبل ريال. شي انت جيت خرجت من الجامعه البارح جاي توريني اسمح لي حنبوك هذه غير اليوم قالوها لي. اي اكزامبل ريال. خرجت غير البارح من الجامعه باغي تورينا حنا كيفاش نديرو. انت بالك عندك دي زاستيوس هكا ثاني بالك ساهل عليه الخدمه. هذا بالك كان يشده ربع ساعه، تعطيه انت استيوس يولي يخدمها في 10 دقائق ولا في 5 دقائق. هو لا يقول لك نقعد فيها ربع ساعه ما تورينيش كيفاش نخدم، خليني نخدم كما راني عارف، ما تجيبلاش لاميليوراسيون هكا. لي زونتربريز بوكو ما كريتيكيش صح، يا بوكو بيرسونيل لي زونتربريز الجيريان عندهم هذا البروبليم. يا دوطر باغ كونطخ يولوا يحسوا بلو ريسك، يولي يغاردي عليك لانفورماسيون، يولي يبلع لك سابوتي فيك، يدير لك مشاكل توجور ما يعطيكش لانفورماسيون كوريكت باسكو يحس بالبلو ريسك. هذاك هي. دونك نزيدو نشوفوا عندهم ان كومبلكس. ايوا كاع راكم عايشينها. دونك كاين اللي حاوزوه، واحد حاوزوه خدم معنا، حاوزوه على جال هذا الشيء. ها خدامين حاوزوه، ماشي مع المعلم. ايوا باسكو داروا له هنكنو، باسكو قاعد يوري زي زاستيوس بالك اللي سهل يوري لهم خدمه سهله. فوالا حاوزوه، قالوا له ما تحب مالوريزمون. دونك نشوفوا دوطر ايماج. فازي مدام. Enfin, Hadi, je crois que c'est pratiquement qui dit une méthode qui elle va faciliter la tâche. يقول لك نو نقعدوا بيزي بهذيك الاولد ميثود تاعنا كو نديروا اوتر شوز. هذيك هي. دونك هنايا نولي لو مو لي كوتي لا ريتيسونس او شونجمون. هنايا جايب له دي غو باش يسهل الخدمه. حنا قال له لا وي ار تو بيزي نو ثانكس، يعطيك الصحه ما تجيبلناش، رانا غايه رانا نخدموا رانا نجرو ورانا هاني نبداو هاني. بصح هادو الناس اللي يديروا كيما هكذا، هذاك اللي قالوا نو ثانكس، هذاك على بالو بلي لو كان دير لاغو غادي تسهل له الخدمه، بصح هو ماذا بيه ما تسهلوش الخدمه تقعد صعيبه. علاش؟ باسكو لو كان تسهل الخدمه غادي يطير هو. بالك وي بالك وي.
Je pense non, mais je غادي تسهل الخدمة. Mais وشنو حنايا on prend pas le risque. اللي préfère يدير عفسة اللي راهو سور منها اللي توجور يديرها ما يديش لو ريسك تاع يسيي عفسة جديدة possible تسهل عليه كيما قلنا la tâche. Mais pour lui, il ne sait pas que راح تسهل عليه la tâche. C'est pour ça on prend pas de risque. C'est difficile de prendre le risque تاع نسيو عفسة جديدة. Je pense c'est ça. هذه كاين اكزومبل عليها في لي ادمينستراسيون بيبليك كوم اكزومبل لي زا بي سي البلديات مي بكري كانوا يخرجوا لي زيكستري نيسونس كان عندهم روجيست ويكتبوا بستيلو ويخرجوهم يكتبوا بامان اكسيتيرا دونك سيتي تري فاتيغون والناس اللي كانت تخدم ناس كبار ماشي قارين صدير داخل بويام ولا داخل بساته ولا ما باليش دونك عليها كيبغاو يجيبوا لهم لا بلاتفورم ناسيونال تاع المينيستير دانتيريور هذيك صرات ريزيستونس كبيره في لي زا بي سي باش يوليو يخدموا بهذوك اللوجيسيال دونك الله سي لا ميم شوز باسكو علاه il ne maîtrise pas l'outil هذاك. Oui. Mais il y a parmi vous des qualiticiens ou là, qu'on a la réticence au changement, les haïtiens dans les entreprises. Parce que je suis un RMQ, la période de l'audit, il y a la période de l'audit, j'ai chef avec un deal l'entreprise, et je coûte la période d'audit. En fait, واحد الريتيسونس. Vas-y, Elias. Juste, أنا حاب نقول واحد لو بوين سي هاد لا ريزيستونس ou bien la réticence au changement تسمى je pense كاع لي ريسبونسابل اللي يعيشوها جور ماشي غير لي زارامكو سي كيلكو شوز كي نقدروا نقولوا سي هيومان جور الناس باش نشوفوها دون فاسون جلوبال لاتر هيومان ما يحبش يخرج من لا زون دو كونفور تاعو يقول لك دون مابو احسن انت كي تجيب له اون ايدي جديده ولا ميثود جديده يحسب اللي حتكون عليه خدمه وحيكون بلوس دي فور اي تو يقول لك لا صح كيما راني بيان صح ما كان لا تجيب لي هاد لا ميثود ولا ما كان لا تدخل لي في هاد هذايا خليني كيما راني فوالا دونك هذه هي سي لي جون ما يحبوش يخرجوا من لا زون دو كونفور واللي لي جون اللي يعيشوها بوكو بليس سي هادوما لي كاليتيسيان باسكو سي تو كي فريكونت تو لي نيفو تاع لونتربريز كو سوا لو نيفو سوبيريور ولا l'autre niveau من كاين لي جون اوبيراسيونال. وي نشوفوا نزيدوا نكملوا دونك لي نكملوا الياس هيك وي بيان سور نشوفوا لي 7 برينسيپ مانجمنت كاليتي نشوفوا كما قلنا كاين 7 برينسيپ دو مانجمنت كاليتي واش هما لي 7 برينسيپ دو مانجمنت كاليتي عندنا لورينتاسيون كليون عندنا ليدرشيب عندنا implication personnelle عندنا l'approche processus عندنا l'amélioration عندنا prise de décision fondée sur des preuves عندنا management de relations avec les parties intéressées هادو les 7 principes كما قلنا le 8e principe اللي راح approche par un système اللي هو كان في ISO 9000 2005 وراح la version ISO 9000 2015. Donc, nous voyons les 7 principes en détail. Donc, le premier principe, c'est l'orientation client. L'orientation client, c'est le principal objectif de management de qualité et de satisfaire aux exigences du client. C'est le terme باش نقوله. L'objectif, ce n'est pas de satisfaire sauf les clients, les exigences du client. Il y a d'autres exigences. Exigences clients, exigences des parties intéressées, exigences réglementaires. Exigences réglementaires, par exemple, les entreprises pharmaceutiques, les entreprises agroalimentaires, les entreprises qui sont vraiment encadrées par la réglementation qui est encadrée vraiment. هادو les 3 exigences اللي لازم نعسروا احنا منهم selon le contexte de chaque entreprise bien sûr. Donc le principal objectif du management de qualité c'est de satisfaire aux exigences du client. كما نشوفوا هنا l'image كاع رايحين consumer كاع لازم كاع l'entreprise تاعها يكون l'objectif تاعها principal c'est de satisfaire le client. رانا نخدموا على الكليون باسكو كي يكون عندي ان كليون فيدال par exemple انا جو سوي ان كليون فيدال
un téléphone, par exemple, Samsung. Donc, on achèterait Samsung. Peut-être remarquer tout ça. Ou là, un PC Dell. Donc, on achèterait PC Dell parce que je suis satisfait. Satisfait un téléphone Samsung ou la marque Dell. Quand je suis satisfait, je reste fidèle. Si je reste fidèle, l'entreprise va zitrer. Le chiffre d'affaires va zitrer. Donc, c'est ça l'objectif final de l'entreprise, c'est de satisfaire les exigences. Donc, comme je vois la concentration de l'entreprise, c'est de satisfaire le client. Les bénéfices, augmentation de la satisfaction du client, augmentation de la fidélité du client, on a un client fidèle, amélioration de l'image de l'entreprise. Qui m'a dit sans faire attention, il y a Samsung, Dell, donc l'image de l'entreprise ou de la marque. Quand je suis satisfait, on dit la publicité. ندير لا بوبليسيتي نتاع راه عجبك باغ اكزومبل شريت مع عند خضار ولا شريت مع بيسري ولا شريت مع حاجه شريت حاجه دو بون كاليتي تلاقى مع صاحبك ولا تقول روح شري مع هذاك عنده سلعه مليحه هذاك عنده نعطيكم دي زيكزامبل سامبل باش تفهموني هذاك عنده سلعه مليحه هذاك هنا دير لا بوبليسيتي ليماج دو لونتربريز راح تزيد وين يزيد لو شيفر دافير توجور معاه augmentation les ventes et les parts de marché. هذا هي اللي نهضر عليها. وين تزيد لا بار دو مارشي تاعك تزيد لو شيفر دافير تاعك. leadership maestro. leadership هو généralement c'est la direction générale ولا هو اللي يمد les orientations stratégiques niveau opérationnel. À tous les niveaux, les dirigeants établissent la finalité et les orientations et créent les conditions dans lesquelles le personnel est impliqué pour atteindre les objectifs qualité de l'organisme. Maintenant, il dit la finalité, comme je l'ai dit, la direction générale triomphe que l'objectif en 2020 c'est 10 millions de dinars. Maintenant, ça donne la finalité. C'est d'autres marchés, d'autres créneaux. باش نكريو برودوي جديد باغ اكزومبل كيما نشوفوا هاد الخطره ماشي هاد الخطره عن هاد 2 3 حمود بوعلام كنت نعرفوا حمود بوعلام من بكري كانت تبيع القرعه تاع الكازوج تاع الزاج من بعد دركا ولينا نشوفوها بلاستيك من بعد شفناها سيليكتو بلاستيك وين دركا راحوا دوطر باسكو ريبوندو على حساب لو كونتكست دو لورغانيزم لو كونتكست باغ اكزومبل وين راحوا لي كانات حمود بوعلام كانت هذيك شفتوها كانت درك لونتربريز راح ديفلوبي لاميليوراسيون على حساب لو بيرسونيل تاعها دونك مين يجي هاد لاميليوراسيون تجي من عند لا ديريكسيون جينيرال لي زوريونتاسيون pour impliquer tout le personnel et atteindre les objectifs. Par exemple, les objectifs, on a 10 millions de dinars, لازم نحققوا 10 millions de dinars. Les bénéfices اللي ندوها من leadership qui appliquent le principe de leadership bien sûr. Augmentation d'efficacité et l'efficience des objectifs qualité de l'organisme, une meilleure coordination des processus de l'organisme, amélioration de la communication entre les différents niveaux et fonctions de l'organisme. La communication عندها حكاية وحدها. Développement et amélioration de la capacité de l'organisme et son personnel à fournir les résultats escomptés. Donc, imagine, leadership هو المايسترو. Donc, leadership هو لونغاج الكبير تاع الساعة اللي شفناها في الديبي. نعاود نوريكم غير الديبي. هو لونغاج الكبير اللي يدور كاع الساعة باش يعطينا لور اكزاكت. Implication personnelle. وين حكيت لكم قبيله la solution pour impliquer tout le personnel باش يكونوا dans une démarche qualité. Un personnel compétent et habilité et impliqué tous les niveaux de l'organisme est essentiel pour l'amélioration de sa capacité à créer et fournir de la valeur. Est essentiel. L'implication personnelle. عندها واحد l'impact sur les objectifs كبير بالبزاف. Les bénéfices. Plus forte implication personnelle dans les activités de l'amélioration,
amélioration du développement du personnel et les initiatives de créativité, du personnel, des initiatives et de créativité. Encourager les initiatives. Par exemple, تقدر تدي une idée. ما عندي une femme de ménage اللي انت بالك ما شفتهاش كاع. تدي une idée مع un simple ouvrier ديما عنده une idée اللي ما شفتهاش كاع نتايا وما بانتلكش نتايا. C'est pour ça j'insiste dans la communication avec les entreprises. J'insiste, communiquer avec tout le monde. ما على روحك في بيرو مع les étudiants تاني ما تدخلش وتبلع روحك. Essayez de communiquer avec tout le monde. تدي les idées ما عندها تدي les idées ما عندها. نعطيكم entre parenthèses كاين un exemple اللي يقول لك انا عندي une idée انت عندك une idée. يا بارطاجينا كل واحد ليدي تاعه كل واحد فينا يولي عنده دو زيدي. خلينا نكونوا ان جروب دو 10 ولا كل واحد فينا يكون عنده دي زيدي. Pour ça, entre parenthèses, pour encourager la communication. Améliorer la confiance et de la collaboration à tous les niveaux de l'organisme. Améliorer la confiance. خلي le personnel تاعك confiant. ماشي يجي انت اللي هدرت هذه انت اللي هدرت هذه انت اللي هدرت هذه يولي يحشم يولي يبلوكي لي زينيسياتيف تاعه يولي ما يبغيش. Pour ça, autant chef d'entreprise ou le futur chef d'entreprise ou le futur responsable, Inch'Allah, ou là des responsables, essayez d'améliorer la confiance de votre personnel. Approche processus. نشوفوا l'approche processus, c'est un principe essentiel. نشوفوا les ancrages, نعاودوا نشوفوا les ancrages. Chaque ancrage راه يتمشى يمد الاخر. نعاودوا نولوا توجور البرانسيب ديكزومبل تاع الساعه. chaque ancrage يدور اللي حداه وداك اللي يدور اللي حداه. تخيلوا كاع هذيك الساعه كيما قلت لكم في الديبي نشوفوها في اونتربريز. لا ديريكسيون جينيرال كبيره دور اللي معاها دور باغ اكزومبل فينانس كونتابيليتي دور لي زاش دور ريسورس ايمان دور حاجه واحده اخرى ديك دور واحده حاجه اخرى كاع تو الموند راه يدور سي لابروش بروسيسوس اليمون دونطري تاع هذا يدخل تريتمون اليمون سورتي تاع هذا يعطيك اليمون دونطري تاع ان اوتر بروسيسوس اليمون سورتي تاع لوتر بروسيسوس يعطيك اليمون دونطري تاع لو تروازيام بروسيسوس اكسيتيرا. هذه هي l'approche processus. Les résultats cohérents et prévisibles sont obtenus d'une manière plus efficace et efficiente. Or, les activités sont comprises et gérées comme des processus corrélés fonctionnant comme un système cohérent. La cohérence entre les différents processus ou les différents systèmes, l'efficacité ou l'efficience du travail. Les bénéfices. Résultats cohérents et prévisibles au moyen d'un système de processus aligné avec les orientations stratégiques. Optimisation des performances par un management efficace des processus en utilisant l'efficience des ressources, la réduction des obstacles interfonctionnels. Il y a les obstacles interfonctionnels. Par exemple, un document ما نخدمش به علاش نوبليجيه عليهم نقول له خدم به. C'est un obstacle ليه. C'est un obstacle. Ou là, par exemple, des décisions qui connaissent des obstacles pour le fonctionnement d'un processus. Possibilité pour l'organisme d'assurer la confiance des parties intéressées, ce qui concerne la cohérence, son efficacité et son efficience. Donc, on garde la confiance à chaque processus où on met des résultats fiables. L'amélioration qui me fait l'indéfinalité du système de qualité. Le succès d'un organisme repose sur une volonté constante d'amélioration. لازم تكون عندنا une volonté d'amélioration. نشوفوا هنايا toujours la compte les bénéfices amélioration de la performance des processus, la capacité de l'organisme et la satisfaction des clients, plus grande aptitude à anticiper et réagir les risques et les opportunités internes et externes. maintenant d'abord on a des risques internes niveau micro, on a des risques et des opportunités en externe. Il faut saisir les opportunités en externe. L'amélioration, on a pour saisir des opportunités en externe. On prise des décisions fondées sur des preuves. Chaque décision, c'est tous les dirigeants et les chefs d'entreprise, chaque décision est fondée sur des preuves. Des preuves
les décisions fondées sur une analyse et évaluation des données, l'information sont un avantage de produire des résultats escomptés. Il y a donc un avantage. باش دير une décision, شفنا دركا نشوفوا حنايا les entreprises appliquent des tableaux de bord. Les tableaux de bord يعطيك résultat par exemple يقول لك هذا preuve ان يخلي le directeur ou le premier directeur de l'entreprise prendre des décisions sur des chiffres ou des preuves tangibles. Les bénéfices, amélioration des processus décisionnels, amélioration de l'efficacité et l'efficience opérationnelle, plus grande aptitude à passer en revue, plus grande aptitude à démontrer l'efficacité des décisions à l'intérieur. Management de relations avec les parties intéressées. Maintenant, on a les parties intéressées, on a des parties intéressées internes. هذا nouveau concept وين جا في ISO 9000 و ISO 9001 2015 وين جا ثاني في 45000 وجا في 14001 2015 وين ما راهمش يحكوا على لي كليون يحكوا على لي بارتي انتريسي ولا بالعربيه كما نقولوا حنا اصحاب المصلحه اللي عندهم ريلاسيون ديريكت اي انديريكت افيك لونتربريز هادو هما نسموهم لي بارتي انتريسي pour obtenir des performances durables. Les organismes gérant leurs relations avec les parties intéressées pertinentes, tels que le fournisseur. Fournisseur, c'est une partie intéressée. Les banques, c'est une partie intéressée. Université pour l'entreprise, c'est une partie intéressée. Les relations directes et indirectes pour l'entreprise. Les bénéfices. Amélioration des performances de l'organisme et ses parties intéressées par la prise en compte des opportunités et des contraintes liées à chaque partie intéressée. Chaque partie intéressée a des opportunités. وين نشوفوها في لابروش بار لي ريسك في ايزو 9 ايزو 31000 تحكي ايزو 31000 2018 تحكي على لي ريسك لي زوبورتونيتي دي بارتي انتريسي عندكم اوكازيون ولا نبان نبارطاجيها معكم سي ايزو 31000 2018 وين تحكي على لي ريسك لي زوبورتونيتي شاك بارتي انتريسي لازم شاك انتربريز دير لي زوبورتونيتي et les risques pour chaque partie intéressée. Compréhension commune des objectifs et des valeurs par les parties intéressées. Les parties intéressées, يعرفوا les objectifs de l'entreprise, يعرفوا راه باغي توصل كحلو يعرفوا. وين تاني نشوفوا ISO 9001 كاين exigence ISO 9001 chapitre 5 5.3 il a exigé ISO 9001 il a exigé sur l'entreprise de communiquer sa politique qualité avec les parties intéressées. C'est une exigence ISO 9001. Ce n'est pas notre sujet, ça a été une information. Augmentation de la capacité à créer de la valeur pour les parties intéressées et de partage des ressources et des compétences par le management des risques liés à la qualité. Donc, il y a un partage, la relation gagnant-gagnant, win-win avec les parties intéressées. C'est le principe. C'est le management de relations avec les parties intéressées. sont les 7 principes de ISO 9000 ونهضرت عليهم ISO 9000 2015 وقلنا كانوا 8 ISO 9000 version 2008. Donc merci pour votre attention يعطيكم الصحة. Merci beaucoup بعدك je sais pas et de passer الوقت. يعطيك الصحة مصطفى. 13 minutes c'est pas يعطيكم الصحة. Oui. Donc, Mustafa, encore une fois, merci beaucoup pour la présentation. Et j'espère vraiment que les participants ont sur de nouvelles informations. Et puis, je donne directement la parole aux participants pour poser leurs questions. Donc, oui. Donc, غادي نابليكي معكم PDCA. Donc, أنا بلانيفيت بلي غادي ندير talk اليوم à 22h مع BT Network. J'ai réalisé ma plan magnifique à 22h, préparé le collège, support collège, le temps collège. J'ai réalisé la formation de la présentation à 22h. Pour le contrôle, qui fait le contrôle, j'ai les clients théoriques. Les clients théoriques, ils ont maintenant. Donc, j'aimerais bien le feedback تاعكم qui les خلوني corriger
et les questions, et les échanges. Donc, même pas, j'aimerais bien que le monde une note sur 10, يكتبها بالكومنتات. une note sur 10 باش نكونترولي روحي وراني واصل وراني est-ce que je suis très bien, est-ce que je suis moyen, est-ce que je suis faible. هنا نعرف روحي دونك هنا تشيك راني في تشيك من بعد انايا كنريح مع راسي ونبدا نكونترولي في روحي ندير اكت ونكوريجي لي زاكت تاعي وين نغلط وين بداش وين بداش نكوريجي روحي افو جوي. Très bien. Donc, une vulgarisation très intéressante pour l'amélioration continue. Le principe est précis, hein. Ouais. Donc voilà, je passe la parole directement aux participants. Celui ou celle qui a une question, soit lance directement sur l'audio parce que voilà, il y a comme la main. Sinon, vous l'écrivez dans la rubrique message. Oui. Et puis, juste avant de commencer, il y a une question qui a été posée avant, pendant la présentation, par le biais de M. Ahmed. Donc, est-ce que les cours de non-qualité sont appliqués en Algérie, secteur public de construction? ما كانش تيوري فريمون تقول لك لي كود لا نون كاليتي لازم يكونوا ابليكي ولا ما لازمش يكونوا ابليكي. حنا كي شفنا لي كود لا نون كاليتي شفنا لامباكت ديريكت كما قلنا كاين 3 تيب د لا كاليتي. عندنا لا نون كاليتي، عندنا لا سور كاليتي وعندنا لا كاليتي. كي تكون عندنا لا نون كاليتي لامباكت تاعها سور لونتربريز تما يعطينا دي ديبونس دي زورغانيزاسيون. دونك ما راهش دي كالكول كيما عطيتكم دي شيفر ماهوش دي شيفر اكزاكت ولا نجمو نحسبوهم ولا عندنا اون فورمول اللي نجمو نحسبو لي كود لا نون كاليتي. وين باغ كونتر عندهم ان امباكت كل ما يطولوا تيقولوا لك شغل بول دو ناج راهم يتمشوا يطولوا يزيدوا يكبروا لي كود لا نون كاليتي وين الامباكت تاعهم يكون كبير على لونتربريز. سي سا شفناها من هذا الكوتي. دونك ابليكي ماش ابليكي يا بوكو ديكزامبل على دي زونتربريز اللي عندهم لا نون كاليتي ما عندهمش لا كاليتي ما عندهمش لا سور كاليتي عندهم لا نون كاليتي وين الامباكت عليهم يكون كبير. الامباكت لا نون كاليتي يكون كبير. هذا هو سي بور سا ما كانش ابليكي في الجيري ولا ابليكي في اسبانيا ولا الالمان. هذه هي. Très bien. Donc, si quelqu'un d'autre a une question par rapport à la présentation, soit il écrit directement la rubrique message. Oui, merci. Juste concernant l'évaluation de la satisfaction client dans le secteur de construction. Comment on peut évaluer la satisfaction client dans un secteur assez complexe comme le secteur de construction? Merci. Secteur de construction, on a des clients. Donc, chaque client, donc les clients, comment mesurer la satisfaction des clients. كاين un sous-chapitre في le chapitre 9 un sous-chapitre يحكي على la satisfaction des clients. كاين d'autres sous-chapitres يحكي على la communication avec les clients. La communication avec les clients تعطيك le niveau de satisfaction des clients. Comment? Donc نشوف هنا le comment هنا par exemple تمد des fiches ou la enquête de satisfaction des clients. تقسمهم على les clients تاعك وين يدير لك l'évaluation تاعها. Parce que très bien, moyen, faible, ما على باليش انايا, très satisfait ونديرو des facteurs. ولا نيتيليزو la technologie وين تعيط له في التليفون وتمركي لي دوني تاعك. اسكو vous êtes satisfait من par exemple ما على باليش انايا par exemple vous êtes satisfait من هذا الفاكتور هذا طون كونترا ما على باليش هاد لي فاكتور. اسكو vous êtes satisfait تحكي معاه دير معاه كومونيكاسيون تشوف معاه دير كاع هذاك دير له ان تريتمون تخرج الريزولتا تاعك وين هذاك الريزولتا سي نوتر اكزيجونس في الشابيتر د لا ريفي ديريكسيون وين يقول لك في لا ريفي ديريكسيون شاك انتربريز دير لا ريفي ديريكسيون تاعها انيال تريمستريال شاك انتربريز كيفاش دير
لازم تعطي le taux de la satisfaction des clients. Le taux تاعك وراك واصل. C'est pour ça, soit utiliser téléphone, soit utiliser les emails, soit utiliser un questionnaire online مع les clients تاعك, soit تدي لهم les fiches enquête satisfaction client. هذه هي. وين تكومونيكي معاه يدير لك l'évaluation. Et vous préférez quoi comme outil dans ce secteur de construction? انا خدمنا بال IT. كاين نعطيك اكزومبل بالك انت رضا وين نجم ديفلوبي هاد الحاجه وعلى بالي بها وين درنا ان لوجيسيال بور ولا ابليكاسيون بور ايفالياسيون بور ميزوري لا ساتيسفاكسيون كليون. يدخل الكليون هذيك لابليكاسيون يدير لك ليفالياسيون تاعه ويعطيك نوت وانت هذاك لي دوني كاع يلحقوا عندك وندير لهم ان تريتمون يخرج لك ان بورسونتاج. سوا هي ما كانش لي موان وما كانش كلش utiliser des fiches en cas de satisfaction client. C'est beau des exemples Google dire en cas de satisfaction client وخرجوا لك des fiches en cas de satisfaction client. تتخيل les facteurs pour évaluer هذوك. par exemple تقول له نتايا ديلي عطيه ديلي يقول له évaluer par rapport ديلي construction على بالنا بلي c'est un facteur clé. يقول له ديلي vous êtes satisfait, vous êtes non satisfait, يدير لك انت تبدا دير ليفالياسيون تاعك وتخرج ان طو. قال عندي 30 كليون ساتيسفي سور 50 خرج لو بورسونتاج تاعك وتكمل فيه. Oui, merci beaucoup. صح رضا. Voilà, donc on a une autre question. Pouvez-vous m'expliquer les différents types d'actions, donc actions préventives et actions correctives? Ok. Action préventive كما احنا على بالنا action préventive راحت ISO 9001 2015 ISO 9001 2008 كانت كاينه حاجه اسمها action préventive action corrective. كل واحده كان عندها سو شابيتر تاعها في ISO 9001 2008. ISO 9001 2015 les actions préventives sont remplacées par l'approche par des risques et des opportunités. Donc, ولات في الشابيتر 6.1. دونك انقلعت كاع لاكسيون بريفونتيف. كلمة اكسيون بريفونتيف ما ندارتش. كاع ما نهضرتش في ايزو 9000 ولا ايزو 9001 ولا 40000 ولا في 14001 ما نقالش ايزو بريفونتيف. ماذا بينا ننسو لاكسيون بريفونتيف ونمبلاسوها بار لي ريسك. باسكو بالي parmi vous كاين ناس وين يميتريزو لي ريسك تري تري بيان. كي نوصلوا نديروا ابروش دي ريسك نجمو رومبلاسو لي زاكسيون بريفونتيف. صح معليش شوفوا لي زاكسيون بريفونتيف نشوفوا لي زاكسيون كوريكتيف pour répondre à la question. Donc عندنا ان برودوي فينال بانت فيه نون كونفورميتي. Par exemple, في الكاميرا ولا بانت فيه برودوي بانت نون كونفورميتي في برودوي فينال تاعنا. une action corrective نديرو une action باش هذاك بروبليم تاعنا نريغلوه تما immédiatement. action corrective immédiatement نريغلوه. action préventive باش ما تعاودش تصرالنا خطره جايه. باغ اكزومبل صرالنا بروبليم في الكاميرا في الكاميرا درنا باغ اكزومبل ايشيكاوا ولا درنا لي 5 ام ديتيكتينا لي كوز تاعنا شنو هما لي بروبليم دون نون كونفورميتي تاع الكاميرا تاعنا. ثم par exemple problème في la matière première. Donc l'action corrective تم corriger immédiatement. تم remplacer d'autres caméras corriger le problème تاعي ونقلع par exemple عندي un stock de caméras خاسر ولا نبدله ونجيب. préventif سي نعسوا رواحنا نولوش نجيبوا هذيك la matière première على لي كوز. نعطيكم exemple cause par exemple matière première non conforme. نديرو اكسيون بريفونتيف باش ما نجيبوش لا ماتير بروميير من عند هاد لو فورنيجور ولا اللي عطانا لا ماتير بروميير نون كونفورم اللي عطانا ان امباكت سور لو برودوي فينال. نعاود نولي لك الماناجمنت دي ريسك. ماناجمنت دي ريسك ولا لابروش دي ريسك يدخل باغ اكزومبل
نكملوا غير في ليكزومبل تاعنا نروحوا ليكزومبل تاعنا وين لا نون كونفورميتي بانت في لا ماتير بريمير كي بانت في لا ماتير بريمير تاعنا نخرجوا ريسك كوم ريسك خرجه في البروسيسوس اشا ولا في سيرفيس اشا ولا بروسيسوس ابروفيزيونمون نخرجه كوم ريسك ودير له ليفالياسيون تاعه ودير له لي زاكسيون تاعه ولا دير له لي ريسورس عندك تو سا اون جي ابروش ما تعاودش تصرالك سي بور سا l'amélioration ISO 9001 ISO 9000 jette quelle action préventive on procède par action par approche des risques. C'est pour ça qu'il me coûte le compte. Immédiatement, immédiatement correctif, préventif, merci. Voilà, donc une autre question de la part de Monsieur J'ai une question. خلاص معليش كمل après. Ah, voilà, une dernière. Le meilleur moyen pour sensibiliser sur l'approche processus en interne. Il me coûte formation. لازم الزوبير على بالك الزوبير الناس اللي نبغيهم بزاف ونعزهم دونك en interne il faut impliquer par formation par communication هادو les deux C parce que كاين les trois C formation communication cohérence formation communication troisième C cohérence هادو تبدا بلا communication et la sensibilisation. Sensibiliser, formation, رواح جيبه قريه علمه يعاود يغلط عاود impliqué في une démarche qualité. نعطيك l'expérience اللي درتها أنا personnel. كما قلت لكم جبت كاع لو بيرسونيل حكيت معاه impliqué في une démarche qualité. ولو يعرفوا شيء إيزون ولو يعرفوا لا فيناليتي ولو يعرفوا l'impact لا نون كاليتي على l'entreprise تاعهم ولا l'impact لا نون كاليتي عليهم هما. باغ اكزومبل لونتربريز كي تربح انت راك رابح فهمت انا بهذا البرانسيب لونتربريز كي تربح راك رابح لا بيرينيتي دو لونتربريز مادام راه كاينه مادام لونتربريز لا كونتينيتي لي زاكتيفيتي دو لونتربريز مادام راه كاينه مادام انت راك في البوست تاعك دونك هنا تكون يحس بان ستابيليتي بار لامبليكاسيون يدخل في une démarche ثاني pour le premier responsable, il encourage l'initiative, les initiatives qui se mettent. Les initiatives, il dit des propositions, il dit des revues, il chauffe les propositions par le personnel, les responsables. Oui, la prise de décision est fondée sur des preuves, le principe de management de qualité. Le personnel encourager, attendez des propositions, comme نسمع نسمع انا ديسيزيون تاعي عندي راي صاحبي نسمع لكم نتوما هذاك لو بيرسونيل بالك صغير وحشمان ومنا نوفو ريكري ومنا يدي واحد لا كونفيونس وين يولي ماغري الانيشياتيف تاعه ولا لانفورماسيون اللي يمدها بات ولا اور سوجي ولا le premier responsable لازم يكون intelligent وين يعطيه الصحة يقول له ميرسي بوكو يعطيك الصحة ينكوراج il améliore la confiance وكي تكون عنده لا كونفيونس يولي ديفلوبي أنا غلطت في هذه نزيد نكوراجي بوزي دي زانفورماسيون ولا كاين دي بيرسونيل يكون عنده اون انفورماسيون حشمان باش يقول بالك راني غلط بالك لا هنا يبان لو رول تاع لو بريمي ريسبونسابل ينكوراجي هذا الشيء لا فورماسيون la formation et la communication, surtout en interne. Merci. Bon, juste une question. Où sont les meilleurs moyens pour bâtir le truc les derniers La réticence. Voilà, exactement. La résistance au changement. Notre expérience personnelle, parce que par des expériences personnelles qui sont sur le changement, qui fait comme qui m'écoute le même principe, c'est de communiquer. Communiquer معهم.
وكي نقولوا حنايا صمت عليه اليوم أرواح خدمني كيما نقول لك أنايا دي زيكزومبل ريال هاك اليوم دير لي لا ريفي بروسيسوس عطيه تعاود تولي لا غدوه يا درت لا ريفي بروسيسوس يقول لك مازال ومنه ما عنديش زيد غدوه من داك زيد الغدوه من داك زيد الغدوه من داك حتى انت تحس روحك بيرسوناليتي تاعك كبر خاطرك وعيش وباطايي على جال لوبجيكتيف تاعك لوبجيكتيف تاع لونتربريز دير اوبجيكتيف تاعك سي دو بارتير لا ريتيسونس او شونجمون حنا ما نجموش نقدروا عليها كاع 100% مي دو مينيميزي لا ريتيسونس او شونجمون دونك هادو هما دي موان اللي نجمو نوتيليزيهم لا كومونيكاسيون و شو نقولوا صمت عليه هذه عيش D'accord. عيش في Merci beaucoup. لونتربريز شغل Merci عيش beaucoup, Mustafa. معاها يعطيك صحة عيش معاها شغل ما تكرهش انسيستي حتى هما يولوا يدخلوا يولوا امبليكي كي يولوا امبليكي يولي كاع لو سيستيم تاعك يتمشى وحده تولي انت ريحت تعب في الديبي ومن بعد يولي عندك ان سيستيم بيرفورمون اي ريبون يتمشى وحده هذوك لي زونغاج اللي قلنا عليهم شاك سيستيم يولي يتمشى وحده تولي انديبوندون تولي تخمم على لاميليوراسيون سيستيم تاعك. Oui. Alors, merci Mustafa. Donc, merci beaucoup. On vient de recevoir une toute dernière question avant de clôturer. On m'a mis comme correspondant voilà. Donc, elle vient d'écrire on m'a mis comme correspondant réglementaire pharma dans le processus ISO 9001. Mais je ne sais pas par quoi commencer entre théorie et pratique. Comment passer? La réglementation. ما فهمتش عاود لي تشوف. Voilà, donc عطاولها le poste correspondant réglementaire في le domaine pharmaceutique. Donc mais هاد le poste ما عرفتش كيفاش تبدا. Donc ISO 9001 exactement. ما عرفتش كيفاش تبدا. دونك نعطيك ان اوتي تري سامبل. كاين ان سيت سموه اس جي جي هكا وين كاين la réglementation algérienne, les journaux officiels, c'est la réglementation algérienne par domaine. Joradep. Joradep, oui. Joradep, c'est moi SGG. SGG, ah. Donc, avec le site, donc, il y a par domaine, recherche par réglementation par domaine. Le domaine pharmaceutique. Le journal officiel ou la réglementation qui a une relation directe avec le contexte de l'entreprise pharmaceutique. من الديبي حتى التالي شغل كيما حنايا نسموه لا في ريغلومونتير فريمون لا في ريغلومونتير وتقعد تبع دير كاع دير شغل كاع اون في ريغلومونتير فيها هادي وين خرجت هادي وين خرجت مع la réglementation abrogée. Par exemple, la loi 0, je dis n'importe quoi, la loi 0202, elle était abrogée par la loi 0910, par exemple, pour dire le nom de la réglementation, au journal officiel, la date, dire la veille réglementaire. L'outil d'être c'est de Joradep. Sinon, je ne sais pas, il y a des boîtes privées. Je ne sais pas, il y a des boîtes privées qui la veille réglementaire. Oui, actuellement, il y a une start-up qui a été lancée, c'est Legal Doctrine. Donc, une boîte privée, c'est bon, la base de données ou bien son cœur métier, c'est de faire la veille réglementaire. Ça معليش comme un début بدا بجوراداب ودينا اون ريشيرش كاين جوراداب راه فيه كلش كاع لا ريغلومونطاسيون الجيريان دوبوي 1962 حتى لو داني جورنال اوفيسيال اللي خرج بالك البارح اللي هو تاع الدانييرمون تاع الكونفينمون
فيه كاع لي جورنو اوفيسيال بار دات بار دومين داكتيفيتي تبدو فيه وان شاء الله ربي يوفق. ان شاء الله يا ربي. دونك voilà Mustafa, merci beaucoup pour cette présentation. Donc, يعطيك الصحة. vraiment c'était important et c'était صح ما فيدباك ما لحقنيش. Voilà, donc justement, on vous demande, chers participants, les 11 les rahmana on fait un tour d'appel pour donner les feedbacks, au moins par messagerie, et on va les lire. Sinon, ouais, ouais. Parce que دركا التشيك تاعي انا الله غالب لازم ابليكي في تي سي. Bien sûr, ouais. En fait, Mustafa, il demande votre adresse mail, si c'est possible. Sinon, on va la poser, Inch'Allah, sur notre page. Oui, دركا نحطها دركا في السير. Vous allez retrouver, et aussi même l'enregistrement de cette présentation, vous allez la retrouver sur notre chaîne YouTube et qui va être publiée par la suite sur la page Facebook. Inch'Allah, Inch'Allah, je suis là, toutes vos questions, مرحبا بكم والله ما avec plaisir. هذاك بزاف ناس يعرفوني نعاون كاع الناس يعني جيتيديون بيرسونيل جو سوي لا اللي نعرف. Je confirme ça. Je confirme. دونك اي واحد خاصه حاجه على حسب بيتيت اكسبيريونس اللي عندي نعاونكم باللي نعرفه باللي ما نعرفهش. وما اوتيتم من العلم الا قليلا، ربي قال لك وما اوتيتم من العلم الا قليلا. دونك سي بور سا نبارطاجيها معاكم كيما صبت انا الناس عاونوني كي كنت اتيديون، كنت عاد نتعلم في لاكاديمي وراني عاد نتعلم وناس بزاف تعاوني. سي بور سا نعاون صحابي ولا الناس اللي نعرفهم والله. جو سوي لا pour vos questions مرحبا. Très bien, donc déjà on a 2 participants qui ont une note de 9 sur 10. Alhamdulillah. Sauf que par contre, Anna, je vais vous donner une note de. Enfin, une note de, disons, 7 sur 10. Le manque, c'est par rapport au time management parce que. Je pense qu'on a dépassé largement. Largement le temps, oui. Voilà, mais sinon, en ce qui concerne la matière et la présentation, c'était vraiment bénéfique et il y a eu d'informations importantes. Voilà. Alhamdulillah, oui, Alhamdulillah. Donc, je vous remercie tous. Oui. لا نمد لك شوف جيت نمد لك 10 سور 10 بصح نقص لك نقطة ندير لك 9 سور 10. ميرسي بوكو. هذاك علاش بصح علاش بصح؟ علاش؟ البيري خصك البيري. خصني البيري. البيري. ندير كوبا على بالك درت كوبا البارح تاع عسكر. يعطيك الصحة مصطفى صحيت. يعطيك الصحة ميرسي بوكو زوبير يعطيك الصحة. مرحبا بكم يعطيك الصحة. الله يسلمك. ميرسي بوكو زوبير يعطيك الصحة. Donc voilà, on arrive à la fin de notre session. Je vous remercie encore une fois et je vous appelle de rester branchés sur notre page Facebook parce qu'il y aura des webinaires, Inch'Allah, prochainement et d'autres quality talks qui vont venir très prochainement, Inch'Allah. Donc, restez branchés avec nous et merci beaucoup encore une fois. Merci, Mustafa, pour votre présentation. Merci beaucoup. Salam alaikum. Shukran, merci. Merci aussi à Ilyas. Merci pour l'effort, Ilyas. Je vous en prie, Reda. Shukran. يعطيك الصحة. ميرسي. صحة. السلام عليكم. السلام عليكم. صحة.